Halo guys, welcome back to my video channel yaitu di LGDR Isnanda. Hari ini aku bareng temanku. Yang pertama ada Lesia dan Naira. Oh ya benar Naira. Oke, jadi sorry ribet. Soalnya ya gitu lagi rame ya gitu. Dan sekarang aku ada di rumahnya Naira karena aku baru selesai latihan model. Ya. Hari ini aku mau buat Valentine squishy pen. Kredit ke Slam Tutor aka Salsa Bola. Nanti kita bakal kasih tahu di channelnya. Itulah pokoknya. Oke. Nah itulah. Dan maaf banget kalau ribut soalnya kita lagi di luar. Ya. Dan aku collab bareng Neira. Jangan lupa cek channelnya. Yaitu Lovely apa? Lovely Fantasy gitu. Jangan lupa di subscribe ya. Pertanyaan yang pertama itu ada squishy yang paling disayang. Kalau aku ada Keybrute Playful Seal, ini packagingnya. Terus ini squishy-nya. Dia slow banget. Karena ini dari papa aku. Ini memorable buat aku karena waktu itu kan aku lagi sakit. Dan pulang-pulang dari rumah sakit itu aku langsung dibeliin ini. Ini ada licensingnya dan ini bukan aku yang minta tapi emang papa aku aja yang minta beliin aku. So ya. Yeah. Kalau untuk aku ada Lele Snowman dan BTW ini pakai semua squishy-nya Neira. Ya karena lagi di rumahnya Neira. Ya. Karena dia nggak buat squishy-nya. Karena ini mendadak juga pengen buat video gara-gara kan pertama mainan gitu buat video-video kan. Akhirnya pengen. Oke, next pertanyaan yang kedua. Yang kedua. Itu pertanyaannya squishy coklat. Karena kita nggak ada squishy yang bentuknya coklat, jadinya aku pakai ini. Yang warnanya coklat. Ya, karena ini kan rasanya juga coklat. Ini CDM Poison. Ini tagnya. Ini kan kayak ya rasa coklat gitu ya. Aku nggak tahu ini cheating atau enggak. Untuk aku Hello Kitty. Donat. Dan itu juga rasa coklat ya. Ya, ini Christmas edition. Ini tagnya. Ini by Sanrio. Ya kan? Oh ya Sanrio. Ini ada license-nya. Oke, next yang ketiga. Pertanyaan selanjutnya itu squishy bunga atau yang squishy yang ada kayak bunga-bunganya gitu dan aku pilih ini Mother Garden Strawberry. Ini Slime Tutor juga pakai itu ya? Ya, karena Slime Tutor juga pakai itu, aku juga pakai ini. Ini itu bunganya gitu ya. Itu ada bunganya. Ya. Oke. Kalau aku sama Mother Garden Strawberry. Ini yang replika, ini kan ada bunganya gitu. Ya, karena aku kan waktu itu lah ulang tahun jadinya dikasih hadiah 2. Sama siapa nih? Sama cowok-cowok. Next yang keempat. Putarmu ya. Selanjutnya itu squishy kue atau cake. Aku punya ini, Chawa Rainbow Cake. Oke, ngerti. By the way, semua OP-nya itu disimpan di box di sana. Tapi jauh banget karena kamarnya di lantai 2 aku taruh. So, ini kan di luar. Aku ada Hello Kitty cake roll, ingat cake ya, ada cake-nya gitu. Maaf kalau misalnya agak cheating. Iya, karena cuman ada satu cake dan ini agak hard gitu. So, ini kayak jelas banget. Oke. Next yang ke ya, gitu. Ya, itulah. Next. Pertanyaan selanjutnya itu squishy yang warna merah atau pink? Aku pilih warna pink aja. Ini, karena Valentine. Ini aku pilih yang belum tips. Ya, slow banget. Lightingnya lagi bagus banget. Sebenarnya banyak warna squishy yang warna ya gitu yang warna pink, cuman tapi kita nggak mau ngulang. Ya nggak mau ngulang squishy yang warna pink. Kalau aku ada Lele Little Rabbit, aku suka banget sama Lele. Ya. Apa? Dia itu wishlist dia. Ya kan? Iya, tapi belum kesampaian. Ya. Little Rabbitnya oh ini ya. Ya slow banget. Lebih slow dari iBloom loh. Aku aja baru tahu, shock banget. Ya. Dan itulah. Oke, next. Selanjutnya itu squishy yang bentuknya hati. Tapi aku punya tapi di rumah. Ya, tapi aku juga nggak punya. Tapi next aja ya. Ini nggak ada.
Next itu squishy yang paling kamu inginkan. Kalau aku pingin mungkin sama dengan wishlist mungkin ya, aku nggak tahu. Kalau aku pingin kalau wishlist aku itu yang pertama ini I Bloom Penguin yang warna biru yang ini. Ini kredit ke DK Shop Bali ya picknya. Selanjutnya itu wishlist aku ini. Aku banyak ya guys. Yumeno Dreamy Ship. Ini cukup banyak banget wishlist karena kan sekarang banyak banget squishy baru, so jadi kayak ya makin banyak itu bertambah. Terus ini Nuni the Lemkin karena dia cute banget. I Bloom British Royal Soft yang warna putih sama pink. Kalau misalnya kalian punya, jangan lupa cek DM aku atau enggak komen di bawah, nanti aku maunya trade sama Cawa Rainbow Cake. Ya. Dan yang terakhir itu adalah Eric Pokebin. Aku pin banget itu wishlist banget aku, jangan lupa ya. Jangan lupa kalian sudah punya, komen aja di bawah. So kalau aku yang pertama aku pengen banget karena belum kesampaian dan kebanyakan itu squishy aku beli itu di 2016. Ya, sama. Terus aku pengen snowman. Ya, itu hampir semua squishy aku dipingin. Selanjutnya Hello Kitty dah. Minta bantuin. Tapi aku pengen itu yang Pink. yang pink, yang strawberry. Yang atasnya tuh pink. Selanjutnya CDN Croissant Ada dia yang- pingin. Yang warna pink ya, Kak? Dia pinginnya warna pink katanya. karena aku suka pink. Ya. Selanjutnya Lele. Yang pink juga. Yang pink. Biar twins. Iya. Dan yang terakhir Glow in the dark pumpkin. tapi yang grip. yang warna ungu. Iya. Tapi yang warna ungu udah So. getting rare. Iya gitu. Tapi mungkin kalau Ini baunya nggak enak gitu. ya. Oke, next. Dan yang terakhir itu dia pertanyaannya kayak semacam dares gitu. Dia kayak disuruh kita disuruh teriak Happy Valentine. So kita One, teriak nih 2, 3. 1, 2, 3. Happy Valentine, guys. Dan aku tahu ini terlambat mungkin ya, tapi nggak apa-apa. Ya. So guys, jadi itu dia video dari kita. Sampai segini aja video dari aku. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa untuk dikasih jempolnya. Jangan lupa juga subscribe ke Dan- channel aku dan channelnya kakaknya. Jangan lupa subscribe ya ke channelnya kakak. So, dan jangan lupa untuk komen lagi video apa yang harus aku buat dan harus collab dengan siapa lagi. So, ya, bye guys.